Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, biz sizlerge dünyada ve Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında haber etemiz. Bugün mayısnıñ on doquzı, cuma künü. Ukrainada sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasını añdılar. Kiyev merkezinde Mustaqillik meydanında qırımtatar halqına bütün ukrain qol tutuv matem mitingi keçirildi. Tedbirde tahminen 400 insan iştirak etti. Olarnıñ arasında em qırımtatarlar, em ukrainliler bar edi. Miting iştirakçileri dua oqudı. 1944 senesi mayısnıñ 18-inde Sovet Sotsialistik Cumhuriyetler Birliginiñ akimiyeti qırımtatarlarnı yarımadadan Orta Asiyağa sürgün etti. Hatıra künü 1994 senesi Qırım Yuqarı Şurasınıñ qararı ile belgilengen edi. Подобные акции Bugün bu kibi aktsiyalar qırımtatarlarnıñ yaşağan diger şeerlerinde de keçirile. Şu cümleden Geniçesk rayonında, Lviv, Harkiv, Dnepropetrovskta. Demek, insanlar 73 yıl evelsi qırımtatar halqına nisbeten etilgen facialı vaqialar aqqında haberdar ola. Yarımadada işğalcilerniñ yasağına baqmadan, qırımtatarlar sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasını añdı. Rusiye akimiyeti endi üçünci sene şu künü kütleviy matem aktsiyalarını keçirmege yasaq etti. Faqat qırımlılar episi bir matem duasına toplandı. Olarnı er yerde nizam qoruyıcıları taqip ete edi. Aqmescitte bir qaç qırımtatarı tutıp alındı. Olarnıñ arasında Server Karametov. Esli başlı hasta adam milliy bayraq ve tuvğanlarınıñ süretlerinen merkeziy meydanğa çıqtı. Qanunlarnı bozmadı, yalıñız meydanda tura edi. Onı tutıp aldılar ve bir qaç saat devamında advokatsız yerli politsiya bölüginde tutqan ediler. Sorğu protokolını tizip yiberdiler. Başqasınıñ duası filmi ukrain kinoteatrlerinde premyerası Kiyevde qırımtatarlarnıñ sürgünligi yıllığında olıp keçti. Sayde Qırımnıñ yaş qızı bala eviniñ terbiyecisi aqqında rejissör Ahtem Seytablayevniñ filmi. Sayde cenk yılları yeudiy balalarını eki sefer qurtara. Birinci kere natsistlerden, ekinci kere sovet NKVD hadimlerinden. Film negizinde aqiqiy vaqialar tura. Bugünden başlap filmni Ukrainanıñ 100 kinoteatrinde kösterecekler. Фильм сначала начинал, назывался «Ее сердце». Filmniñ serlevası başta Onıñ yüregi edi. Amma endi azır filmni baqqanda taqımımız daa da kelişken bir serlevanı uydurdı. Çünki yat birisiniñ duası olamaz, nasıl bir tilde dua etkenine baqmadan. Balalarnıñ qurtaruvı içün, kelecekniñ qurtaruvı içün buña inanmaq ve qurtarmaq kerek. Qırımtatarlarnıñ sürgünligi müddetsiz bir cinayettir. Ealiniñ zoraki quvğunlığı Sovet Birliginiñ totalitar kommunistik rejiminiñ eñ rezaletli mahsus ameliyatlarından biridir, dep ayttı sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasına keçirilgen matem aqşamında Ukraina prezidenti Petro Poroşenko. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. У меня была бабушка. Közleri yaramay körgen bitam bar edi. Onı qolundan tutıp evimizden çıqardım. Artımızdan silânen çıqıñ dep quva ediler. Anamnıñ quçağında küçük bala ve daa 6 yaşında olğan qardaşım. Soqur bitamıznen quvdılar. Bizni bir ay devamında bu vagonlarda Uralğa alıp kettiler. Tuvğan evinden mecburen quvulğanınıñ deşetli daqqalarını Adile Ametova ömrü boyu unutmay. O vaqıt 1944 senesi mayısnıñ 18-inde o 9 yaşında edi. Aman-aman 50 yıldan soñ balalarınen vatanı Qırımğa qaytıp keldi. Şimdi anda kene istilâcı üküm süre. Qırımtatar halqınıñ sürgünligi qurbanlarını añmaq içün Kiyevge keldi. На наш траурный 73 yıl devamında yaşap kelgenimiz matem künü. Qırım, qırımtatarlarnıñ toprağı. Bizim olğanını isteymiz. Kelmeşeklerniñ nasıl kelip öyle de ketkenini isteymiz. 70 yıldan soñ tarih tekrarlana. İstilâcı yarımadanı işğal etti ve qırımtatarlarnı tarihiy vatanından mecburen quvmağa başladı. Qırımtatar halqınıñ facia ve kederleriniñ tek bir sebepçisi bar, dey Meclis reisi Refat Çubarov. Все беды и несчастья Крым. Qırım toprağına, qırımtatar halqınıñ başına tüşken bütün qaza ve belâlarnıñ tek bir sebepçisi bar – Moskva. Yarımadanı tamır halqından temizlemek ve Qırımnı ruslarnen toldurmaq ıntıluvında Putin özüni 1944 senesi mayısnıñ 18-inde qırımtatarlarnı sürgün etmege emir bergen Stalinniñ aqiqiy izdeşi olaraq köstere. Qırımtatarlarnıñ tuvğan toprağına yaşamaq muqaddes aqqı kesen-kes ve şübesizdir. Medeniy dünyada bütün olğan vasta ve mehanizmlerniñ yardımı ile, dey Ukraina prezidenti. Qırımda qırımtatarlarnıñ milliy cumhuriyetini meydanğa ketirmek içün ilk adımlarımıznı atamız. Elbette, bu cumhuriyet yarımadada yaşağan ukrainlilerniñ, qavmiy ruslarnıñ ve diger millet vekilleriniñ aqlarına riayet etecek. Qırım, Ukrainadır, Ukraina ise, Avropadır, halqlarınıñ insaniy menlik ve aqlarına qıymet berilgen medeniy dünyanıñ qısmıdır. Ukraina sovet keçmişinen vedalaşa ve Avropa meydanınıñ qısımı ola, dey Petro Poroşenko. Prezident Qırımnıñ işğalden azat etileceginden ve hırsız memleket bütün hırsızlağan şeylerni qaytaracağından emindir. Qırım Ukrainadır edi ve olacaq, dey Petro Poroşenko. Qırımtatar halqınıñ aqları oğrunda küreş kününde Ukraina prezidenti öz muracaatında işğal etilgen yarımadanı ileride de diplomatik vastalarnıñ yardımınen qaytaracağını qayd etti. 73 yıl evelsi kommunistler rejimi tuvğan toprağından qırımtatarlarnı sürgün etti. Bu memleket içün açıq yara. Hususan işğalden soñ. Şimdi Kreml kütleviy ayırımlar ile tamır halqnı quvmağa tırışa ve abadan topraqnı arbiy bazağa çevire. Tarihiy vaqia, bu afta vizasız rejim imzalanılğan iyünniñ on birinden ukrainliler Avropa Birliginiñ memleketlerine vizasız bara bilecek. Prezident Petro Poroşenkonıñ ögünde Avropa Parlamentiniñ başı ve şimdi Avropa Birliginde reislik etken Maltanıñ temsilcisi ukrain vatandaşları içün vizasız rejimni imzaladılar. Hatırlatam, 2015 senesi dekabr ayında Avropa komissiyası Ukrainanıñ vizasız rejimni elde etmek içün bütün zaruriy şeylerni yapqanını tanığan edi. Bir yıl devamında leyhanı Avropa parlamentiniñ komitetlerinde uyğunlaştırıp keldiler. Noyabr ayında vesiqa Avropa Birligi Şurasında tasdıqlanıldı. Bu sene aprel ayında Avropa parlamenti Ukrainağa vizasız rejimniñ berilmesine qol tuttı. Vesiqağa Avropa Birliginiñ aza memleketleri de qol tuttı. Avropa Birliginiñ resmiy neşriyatlarında dercilerniñ çıqmasından 20 künden soñ vizasız rejim amelge keçirilecek. Narkosatıcılar ile küreşke 12 million yevro. Avropa Birligi paranı beş memleketke ayıracaq. Bunı Avropa Birligi vekâlethanesiniñ başı Hüg Mingarelli bildire. Ukraina, Gürcistan, Qırğızstan ve Afrikanıñ eki devletine geroin marşrutı ile küreşke aqça yollaycaqlar. Leyha müddeti dört yıl. Ukrainada onı İtaliya temsilcisi alıp baracaq. Ukrainada seyahat sevdaları içün birinci milliy portal peyda olacaq. Zruçno Travel bugünden başlap tamamınen işlep başlaycaq. Resurs ukrain turistik obyektlerini birleştirecek, uçansuv ve müzeylerden, restoran ve qavehanelerden başlap, qoruq ve bağçalarğa qadar. Esas maqsadı, içeri turizmniñ inkişafı. Tış qıymet kesüvge azırlanmaq, Ukrainanıñ işğal etilgen territoriyalarınıñ mezunlarına yardım olaraq Ukraina Tasil nazirligi ve platforması ile birlikte onlayn kurslarnı işlep çıqara. Onuncı ve on birinci sınıf talebeleri ukrain tili ve edebiyatı, Ukraina tarihı ve esap boyunca bilgilerini arttıra bilecek. Platformada video malümatlar, test vazifeleri, lektsiyalar, prezentatsiya ve ocalarnıñ onlayn mesleatlarını tapmağa mümkün. Qırım kene Ukrainağa qaytacaq, bu sözlerinen Ukraina haber siyaseti naziri Yuriy Stets Mıkola Semenanı doğğan künü ile bu afta hayırladı. Yaqınları jurnalist 68 yaşını toldurdı. Nazirniñ degeni kibi, işğalci tarafından iç bir taqip ve qorquzuv ukrainliniñ ruhunı bozamaz. Hatırlatam, işğal etilgen Qırımda Aqmescit mahkemesi fevral ayından Mıkola Semenanıñ işini ögrene. Rusiye nezareti altında olğan yarımada akimiyeti onı separatizmge çağıruvlarında qabaatlay. Onı beş yılğa apiske ala bileler. Semenanıñ özü ise qabaatlarnı tanımay. Añlatqanı kibi, millionlarca insan kibi munaqaşalarda iştirak etken edi. Evel Semenanıñ taqdiri boyunca öz qasevetini OBSYE Halqara ve Avropa jurnalistleri federatsiyası ve uquq qoruyıcılar bildirgen edi. Cenkâverler kene Donbassta OBSE nezaretçileriniñ işine keder ete. Mahsus nezaret eyyetiniñ esabatına köre, Donetsk Halq Cumhuriyeti dep adlandırılğan teşkilâtta işğal etilgen territoriyalarğa nezaretçilerge kirişini yasaq etmege avale etile. Bu emirniñ kopiyasını OBSE hadimlerine nezaret ve idare etüv boyunca umumiy merkezde bergenler. Vesiqağa köre, evelden uyğunlaştırılmağan marşrutlar boyunca areket etken eyyet azalarını toqtatmamaq kerek. Bunıñ ile cenkâverler suallerge cevap bermemek ve muzakerelerde iştirak etmemek kerektir. İşğal etilgen Qırım sakinleri bazı aliy oquv yurtlarına mustaqil qıymet kesüvsiz kire bilecek. Bu qanun leyhasına 238 halq deputatı qol tuttı. İşğal etilgen territoriyalarnıñ mezunları Zaporojye, Nikolayev, Odesa ve Herson vilâyetleriniñ aliy oquv yurtlarına yarış fenleri boyunca imtianlarnı berip, kire bilecek. Olar içün biñ yer ayırılacaq. Şu yerlerni oquv yurtları arasında tarqatılacaqlar. Bunıñ ile bu studentler ukrain tilini teren şekilde ögrenecek. Bu qanun muvaqqattır ve territorial bölükniñ ğayrıdan tiklenmesinden soñ o lâğu etilecek. Fiyat, havfsızlıq ve oñaytlığı ayrette qaldıra. Poloniyağa Zaporojye maşina qurucılığı zavodınıñ ukrain avtobuslarınıñ birinci partiyası kelip çıqtı. Avtobuslarda turbodizel motorı, konditsioner, imkânları sıñırsız olğan insanlar içün rampa ve salonnıñ muhtar isındıruv sisteması bar. Bunı avtomobillerniñ ihracı departamentiniñ reberi Andrey Nataluh bildire. Naqliyat Avropa Birliginiñ qattı ekologiya standartlarına riayet ete. Avtobuslar 61 yolcunı taşıy bile. Muqavele boyunca yedi yıl çalışmalı. Umumen Poloniyağa on bir avtobus yollanılacaq, ekisini endi yollarda körmege mümkün. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile qalıñız, sağlıqnen qalıñız.